Tahukah kamu, bendungan Hoover dibangun saat depresi besar dan jadi salah satu keajaiban teknik dunia. Letaknya di antara Nevada dan Arizona, membentang di atas Sungai Colorado. Bendungan ini membentuk Danau Meade, danau buatan terbesar di Amerika Serikat. Beton di dalam bendungan masih belum sepenuhnya mengering, padahal sudah hampir 90 tahun. Listrik dari Hoover Dam cukup untuk mengaliri lebih dari 1 juta rumah. Keren banget, kan? Follow untuk fakta unik lainnya.